Der, wofür der Rosi sei Fahrerflucht vor die Schande grad gstanner is, kriegt jetzt vun ihrer 30.000 Euro für des, dass er sei Mei halt. Ganz wohl is ihrer aber net dabei. Und drum verzapft's die ganze Gschicht an Hubert. Aber an Sascha noch net. Fanny hat mit sein Alten ausgmacht, dass während der Fastenzeit es Stopfer bleiben lassen. Mehrer wie 4 Wochen halten se's aber net durch. Der Pfarrer Brandl verschwindt aus Lansing und sein Dienst übernimmt jetzt wieder der alte Pfarrer Kurz. An Zwiefall sei Schwiegermutter halt sich oft ewig lang in der Badstube auf und über den werd's mit der Josie streitet. Danach bacht's Haschplatzeln, weil's rauschgiftsichtig is. Und das Zwiefall weiß des net und isst a paar davon. Da werd's nachher ganz schön danschig. Aber Josie kriegt von all dem nix mit. Die Annalena werd von seine Brüder nach Brühl gschickt und drum glaubt's er nix mehr. Aa net, wie z Lansing wirklich eine auftaucht, wo ihrer wichtig wäret. Kathi is mit em falschen Hacks aufgstanne. Aber nachher streichelt's an Rauchfangkehrer und schon lauft ihr das Glick wieder zu. Der Lorenz möcht berühmt werden und drum möcht er der Lansinger Kirche a Bandl von heiligen Lorenz spendieren. Der Pfarrer is aber schwer dagegen.